Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a piˇ-oˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ December pa 1 nyi, shiˉ nyi, vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 24, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 24. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ gu ve, Sweet December tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Ciˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, 365 nyi cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi lehˬ, 335 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ ve k'o, 365 nyi ve awˬ hk'aw lo 334 nyi a shaꞈ teꞈ taˉ peuˬ leh, 335 nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi lehˬ, ciˬ hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ ve December ha pa ve Christmas ha pa ve awˉ lawˉ peu teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh laˬ tuˬ ve December 25 nyi ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ gu ve awˬ lawn, Christmas ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi k'o teˇ lawn teˇ lawn te leh, Liꞈ hpu hk'aw lo peuˬ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ, Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ te k'ai tuˬ gu chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Christmas te ve ha lehˬ bon hkawˇ te ve daꞈ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ leh, hk'awꞈ awˬ piˍ htaꞈ g'a ponˬ leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ te ve hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon kaꞈ, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e G'uiˬsha hk'a dehꞈ gu taˍ ve awˬ hk'aw lo te laˬ taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ meunˍ hk'awꞈ hk'aˬ nyiˇ laˬ hk'awꞈ maw ve ngaˬ hui ca shawˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi ve lehˬ, G'uiˬsha ve teˇ nyi ve lehˬ ngaˬ hui ve 1000 hk'awꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ maw ve yoˬ. Chi aꞈ kehˉ kaꞈ maw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve teˇ nyi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon 10000 hk'awꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. 100000 hk'awꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ ca shawˍ cheˆ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ peuˬ leh chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw yaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ Eˍdenˍ hkuˇ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ-a ve, G'uiˬsha hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ chehˇ ve naꞈ uˉ te chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ tawˍ taˍ ve yoˬ. Hko awˬ k'aw ji lo cawˬ ve daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ piˇ lawˬ ve iˉ shiˍ cehˬ oˇ ve te htaꞈ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve, maˇ caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi gaˬ leh vuiˬ laˬ leh, G'uiˬsha htoꞈ ma k'oˆ laˇ le k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve laˇ k'o, hk'a peu-eˬ taˇ caˇ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Oˇ iˉ shiˍ oˇ teˇ ceuˬ htaꞈ nyi kaꞈ taˇ nyi, htawˇ kaꞈ htawˇ, taˇ htawˇ caˇ kaꞈ taˇ caˇ, caˇ ve teˇ nyi g'a suh tuˬ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve daˇ vuiˬ k'oˆ ve maˇ suh mehˍ maˇ heˆ-aˬ. Nawˬ hui caˇ k'o mehˆ shiˍ hpaw la tuˬ ve, nawˬ hui G'uiˬsha hk'e hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ piˇ leh, Eˇvaꞈ chi kaꞈ iˉ shiˍ nyi leh caˇ gaˇ ngaw ngaw k'ai leh shaˉ leh caˇ ve, shaˉ veu laˇ leh awˬ hpawˇ kaꞈ caˍ piˇ ve chi pa taw, yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ awˬ k'o nyi hpehꞈ k'ai ve yaꞈ taw jaˇ ve pa taw, maˇ nawˬ hpaˍ tawˇ veuˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ G'uiˬsha laˬ ve naˇ suhˉ cehˬ baˬ awˬ ca vaꞈ taˍ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ nawˬ hk'awꞈ k'ai le k'oˆ leh, ngaˬ hui hpaw vaꞈ ve, aˬ htoꞈ ma taw hpaw vaꞈ ve le, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ caˇ-aw laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve, nawˬ ngaˬ htaꞈ te hpanˍ laˇ ve, yaˇ miˇ chi ngaˬ shaˉ caˍ laˇ leh ngaˬ caˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma taw yaˇ miˇ nawˬ caˇ ve k'o, vuiˬ ngaˬ htaꞈ caˇ k'oˆ laˇ leh caˇ ve k'oˆ ve, chi pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Vuiˬ htaꞈ suhˉ jehˬ piˇ htaˇ lehˬ, chaw yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ loˍ teˇ hpaˍ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˆ nehˆ tuˬ yoˬ. Nawˬ kaꞈ yaˇ miˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ keu mehˍ cuˇ nawˬ htawˆ hpehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, lehˬ chi hk'e k'oˆ piˇ ve htaꞈ taˍ leh, Aˍdanˍ nawˬ k'o awˬ hk'aw leh miˬguiˬ hk'aw tawˆ la ve miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ nawˬ kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ te leh kanˉ g'a te leh g'a meuˬ g'a vaˇ caˇ tuˬ ve, Eˇvaꞈ yuˬ law k'o nawˬ yaˇ hu yaˇ g'a paw tuˬ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, ciˍ yanˍ piˇ ve k'oˆ lo naˉ daˍ piˇ ve htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ keu taˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ tawˇ veuꞈ ve awˬ maˇ nawˆ hpaꞈ hpehꞈ ve pa taw, teˇ hkui teˇ hkui tzuhꞈ ve, teˇ hkui teˇ hkui g'a tawˇ veuꞈ tuˬ ve, teˇ hkui teˇ hkui tawˇ veuꞈ tuˬ maˇ loˍ ve yeˬ ve, teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˇ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo veuꞈ k'aˇ designer awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ g'aˇ chi a shu dawˇ le k'o, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi mawˇ tawˇ chehˇ ve chaw laiˉ g'aˇ cawˬ ve design laiˉ ceuˬ htaꞈ te tawˆ leh te chehˇ ve cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh design te shehˍ hpaˇ lehˬ, yeˬ ve daꞈ ve design htaꞈ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˉ lawˉ peuˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ feuˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'oˆ k'o, shaˍ guiˬ k'oˆ ve chaw yeˬ ve lehˬ ve teˇ hkui teˇ hkui te tuˬ maˇ loˍ ve naˉ, K'o shaˍ guiˬ k'uˉ chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ guiˬ k'uˉ chi htaꞈ yawˬ ehˉ ve awˬ guiˬ k'uˉ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˬ ehˉ teˇ hkeh awˬ lawˉ peu g'a suh ve, yawˬ ehˉ suh htaˇ chaw yaˇ awˬ pon yeˬ ve daꞈ ve veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ, shaˍ guiˬ k'uˉ veuꞈ k'aˇ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, teˇ nyi gaˬ k'o Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve, awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ lawˉ peu htaˇ G'uiˬsha te taˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, vuiˬ leh yaˇ miˇ ma ve awˬ yanˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ taˍ ve, nawˬ leh yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ leh yaˇ miˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ canˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ dawˆ leh, nawˬ hui lehˬ yawˇ ve hkui mehˍ cu htaꞈ htawˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve k'oˆ ve chi ve chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ vuiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ ve Saˍtanˍ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tuˬ te tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suh ve kanˇ paˆ htaꞈ oˉ k'oˍ hk'a cehˬ dawˆ cehˬ ve hk'e, suh ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ hoꞈ awˬ ha chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve chi pa taw, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ veuꞈ deh-oˬ k'oˆ ve chaw, venˇbaˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a veuꞈ tuˬ ve veuꞈ k'aˇ chi aˬ htoꞈ ma ve le. Yeˍsuˆ tehꞈ k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˉ lawˉ peuˬ g'a veuꞈ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve awˬ lawn maˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˇ ve awˬ ka nehˉ shehˆ leh ngaˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve tanˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ, tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ htaꞈ chaw yaˇ Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo awˬ hkuiˉ puiˍ ve tanˇ tuˬ chi awˬ hk'aw lo Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, Kaˍiˉnaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve le. G'a k'oˆ ve k'o, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ awˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh te taˍ ve hk'e, awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, venˇbaˆ hpehˇ ve, venˇbaˆ ponˬ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ Heˍbrehˇ liꞈ ka naˇ ve k'awˇ nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve pa taw, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ chi awˬ suhˍ sheˆ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ chehˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon te laˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve chi pa taw, Aˍbeˍlaˆ ve tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve, hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve, taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ, awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ ve awˬ lawn Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ nyiˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ tcuhˉ taˍ le k'oˆ k'o, Iˉcaˆ lehˬ Aˍbraˍhanˍ awˬ pon teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍmeˍlaˆ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Keˍtuˇraˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve ka tiꞈ hk'aw ve yaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve Saˍraˆ geh paw la ve yaˇ k'o, Iˉcaˆ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ chi htaꞈ tuˉ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ geh lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ chaw yaˇ awˬ pon peu laˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Iˉcaˆ htaꞈ maˇ tuˉ tanˇ piˇ g'a taˉ ve hk'e k'o, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ peu laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Aˍbraˍhanˍ lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ Iˉcaˆ htaꞈ shiˍ veu leh G'uiˬsha maˍ ve Mawˇriˆ hk'aw hk'oˆ lo k'ai ve yoˬ. Shehˆ nyi g'a k'ai ve yoˬ k'oˆ ve, shehˆ nyi k'ai leh Iˉcaˆ htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ ve htaꞈ te taˉ ve yoˬ. Mawˇriˆ hk'aw k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ cawˬ taˍ ve hk'aw pui htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ nyi g'a k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon shehˆ nyi tuˬ, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ leh suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve. Ca k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Iˉcaˆ lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha shuˍ daꞈ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ htaꞈ tuˉ tanˇ ve k'oˆ ve chaw, yaˇ maˇ maˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve hk'a biˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Iˉcaˆ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ tuˉ tanˇ piˇ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ leh yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ heˆ htaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Ngawˇ maˬ teˇ maˬ k'o, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve teˇ chi nyiˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˇ ha shehˆ chi k'awꞈ shu ceˬ g'a te ve, chi ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ ve awˬ heˆ k'awˇ maˬ hk'a gaˬ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te daꞈ te taˍ ve yoˬ. Anˇ tuˬ chi teˇ hpaˍ chi Hpaˍrawˇ ve nyi ma pa maˇ g'a. Hpaˍrawˇ chi Saˍtanˍ awˬ tan hpehꞈ ve yoˬ le. K'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve tanˇ tuˬ ve anˇ tuˬ ve laiˉ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ chaw, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ kaꞈ te puiˉ leh, Hpaˍrawˇ nyi ma htaꞈ kaꞈ pa maˇ g'a, Saˍtanˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ te puiˉ ve pa taw pa maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ pon gu taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ tiˇ pehˍ leh, awˬ suhˍ htaꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ hk'oˆ lo shehˍ ha ve chi ve lehˬ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ maˇ ngawˉ ve maˇ shehˍ ve yehˬ teˇ yehˬ le awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ paˍ uiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ tiˇ pehˍ tcuh ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ uiˍ kaꞈ suh ve, jawˇmawˇ yaˇ paˍ uiˍ suh k'o, chi jawˇmawˇ ve awˬ hk'eun ca cheˆ e ve chi pa taw jawˇmawˇ dawˇ haˍ jaˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ tawˆ e tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o k'o, htaꞈ ma pa taw yaˇ paˍ uiˍ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a suh ve le. Paˍsaˍhkaˍ ve yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ ngawˉ taˍ ve pa taw yoˬ. Awˬ suhˍ sheˆ taˍ ve chi ve lehˬ, awˬ suhˍ ngawˉ taˍ ve chi lehˬ, suh ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ ve pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ leh ngaˬ hui co ha suh ve htaꞈ g'a ponˬ ve yoˬ k'oˆ ve, chi ve htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ teˇ naꞈ kaꞈ Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˉ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, chi hk'e te laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ naꞈ kaꞈ gu taˍ ve hk'e hpeuꞈ maw taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ yawˬ ehˉ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˬ tehꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ ve, a shu aꞈ k'oˆ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ geh lo laˬ leh iˉ kaˆ ca tuˬ la ve htaꞈ nyi-a leh, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'oˆ aˉ ve tawˇ hkawˇ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ baˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ na lo k'oˆ taˍ ve le, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ awˬ co-e htaˇ taˍ leh Aˍbeˍlaˆ tanˇ tuˬ aꞈ taˍ leh Iˉcaˆ ve tanˇ tuˬ aꞈ taˍ leh Paˍsaˍhkaˍ ve tanˇ tuˬ hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yawˬ ehˉ g'a suh ve deˇ deˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ sheˆ aˉ ve deˇ deˇ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve yoˬ. Chaw yaˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. K'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha gu-a ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te maˍ taˉ laˇ peuˬ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Aˍdanˍ htaꞈ pa taw venˇbaˆ g'a hpehꞈ leh, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ co ha g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Aˍdanˍ htaꞈ pa taw venˇbaˆ hpehꞈ leh g'a suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hk'aw leh venˇbaˆ g'a ponˬ leh co ha g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ peuˬ. Chi ve lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, teˇ naꞈ kaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ taˍ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ, teˇ hk'awꞈ le le ve awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa, December ha pa gaˬ k'o, Christmas ha pa tehꞈ k'oˆ leh Christmas pawehˇ htaꞈ te laˬ chehˇ ve yoˬ. December 1 nyi yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ, Sweet December le, mehˬ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ ve, dawˇ sha jaˇ ve, hkuiˉ jaˇ ve December yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ, htaꞈ ma pa taw le k'o, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ gu taˍ ve teˇ hpaˍ biˇ la ve pa taw ngaˬ hui ha lehˬ ve pa taw, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ peuˬ ve pa taw, ha lehˬ ve Christmas ve awˬ yanˇ December ha pa hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh chi hk'e le ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ a sho eˬ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ mawˬ gaˇ ve heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui maˇ g'a mawˬ taˉ k'oˆ ve awˬ lawn kaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 10 leh 12 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hui hk'a dehꞈ na nyi leh ca nyi peuˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon peꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn a sho eˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hui bon maˍ peuˬ. Tcuh kaˍ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ ve Awˬ ha hpu kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ te tuˬ leh naˍ, yawˇ hui ca nyi peuˬ ve yoˬ. A sho eˬ htaˇ yawˇ hui k'oˆ ve, Hkriꞈ g'a tuꞈ g'a hkanˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ oˇ ve teˇ hpaˍ te ve kanˉ lehˬ, yawˇ hui awˬ pon maˇ heˆ, nawˬ hui awˬ pon yoˬ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Chi beuꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ chi shu nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo peun laˇ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ leh yawˇ hui shiˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui kaꞈ mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha gu taˍ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi ve teˇ maˬ gaˬ la tuˬ k'oˆ ve awˬ lawn, a sho eˬ htaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh kaˍ paˍ tcuh yaˇ caˇ yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ guiˬ k'uˉ tawˇ feuˉ piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Aˍbeˍlaˆ Kaˍiˉnaˆ tuˉ tanˇ ve, Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ tanˇ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve, le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ leuˆ yuˬ leh mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tcuh piˇ ve, teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ te ve leh shu miˇ shu miˬ awˬ ceˬ g'a te taˉ ve te leh k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ chaw chi teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ k'oˆ taˉ yaw taˉ ve, k'oˆ taˉ yaw taˉ maˍ taˉ ve ceh tiˉ yawˇ hui maˇ g'a mawˬ, yawˇ hui maˇ g'a shiˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ co-e htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yawˇ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve, naˍ paw g'a kaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ pa taw, yawˇ hui te caˉ k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ ve pa taw, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te caˉ peuˬ te caˉ te leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve laˍzaˍvaˍ awˬ hk'aw lo te laˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e gaˬ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a ve, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon chi hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ la leh ngaˬ hui awˬ bon chi htaꞈ g'a ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, Liꞈ hpu piˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi hk'e te laˇ tuˬ yoˬ ceh k'oˆ aˉ ve maˇ g'a mawˬ aˉ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'a mawˬ aˉ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a ve chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ bvuhꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ la peuˬ le, 2000 hk'awꞈ kaꞈ hpaˆ peuˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve yaˇ ehˉ hk'e le ve awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ yaw chehˇ ve aꞈ kehˉ, chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ gu ve hk'e htaiˍ hk'awꞈ taˉ la peuˬ la, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon chi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le geh g'a shiˍ tuˬ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon loˍ la ve yoˬ. Chi ve awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ yoˬ. 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ma, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve hk'e biˇ la tuˬ yawˇ naiˇ jaˇ lawˬ tehꞈ chaw teˇ hpaˍ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ka tiꞈ biˇ la tuˬ yawˇ naiˇ ve maˇ heˆ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ laˇ sheˍ ve. Chi pa taw awˬ yanˇ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ tcuh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw Christmas awˬ hoꞈ ha te ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw Christmas pawehˇ lonˉ te ve aꞈ kehˉ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ sheˍ leh htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a sheˍ ve mehˉ k'ai ve co ha teˇ hpaˍ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve htaꞈ yehˬ k'a awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ ve g'a hto tuˬ ve pawehˇ hpehꞈ ve yoˬ. Christmas pawehˇ htaꞈ yehˬ awˬ hkiˇ shawˍ tuˬ awˬ pon ceh taˇ dawˇ nyi chehˇ. Christmas gaˬ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo teˇ chaˇ teˇ dawˬ ve pawehˇ lonˉ te tuˬ awˬ pon ha lehˬ tuˬ ve pon ceh taˇ dawˇ nyi chehˇ. Yehˬ hk'aw lo cawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ vuiˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, liꞈ te puiˉ te g'a te hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ sheˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh shu htaꞈ hto chehˇ ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hk'aw ngaˬ hui gaˬ e tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ chi lehˬ, yehˬ hk'aw awˬ hkiˇ shawˍ ve Christmas taˇ hpehꞈ piˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hpu peuˬ shi peuˬ leh heuˆ jaˇ naˉ jaˇ ve Christmas pawehˇ lonˉ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ leh law chehˇ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh hto piˇ chehˇ ve Christmas hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ gu leh te biˇ taˉ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a mawˬ, ngaˬ hui g'a mawˬ leh ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ taˍ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh pyawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ leh yawˇ hui yawˬ ehˉ yuˬ leh tanˇ piˇ leh oˉ k'oˍ pui taˉ leh, ha lehˬ jaˇ ve pa taw yawˇ hui gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo ca hto piˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui te tuˬ ve Christmas lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ ve Christmas g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ, chi hk'awꞈ Christmas te k'ai tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˉ lawˉ peu teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui ca g'aꞈ maˇ mi. Biˇ jaˇ, maˇ jaˇ, naˇ jaˇ, k'ai jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ te leh ce k'ai htaˇ htawˇ G'uiˬsha maˇ shawˍ baˬ maˇ chiˇ baˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon Aˍdanˍ Eˇvaꞈ htaꞈ shaˍ geuꞈ k'oˆ tawˇ feuˉ piˇ ve k'oˆ ve chi ve lehˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ. Gu taˍ ve hk'e le kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ taˉ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ taˆ peuˬ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ loˍ ve, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ yaꞈ la sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn chi chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ g'a kaˇ tuˬ, G'uiˬsha yeunˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ 2024 hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ pon awˉ lawˉ peu teˇ nyi ngaˬ hui g'a loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, Christmas pawehˇ lonˉ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, hk'aw hk'oˆ lo chehˇ k'o, hk'aw hk'oˆ lo chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shu htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui geh lo awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve yonˍ ve maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui shaˉ hkiˆ maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ. Chi hk'awꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ teˇ laꞈ sheh loꞈ e leh teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ taꞈ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ teˇ pawˆ pawˍ teˇ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ la leh bon lawˬ ve oˉ k'oˍ pui ve bon hkawˇ na ve htaꞈ g'a te htaˇ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a lehˬ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ chiˇ mvuh g'a ve leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lawˬ hkawˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'e le, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a lehˬ te g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Maˍ laˇ sheˍ laˇ tuˬ ve nawˬ hui suhˍ yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ leh bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ ha pa hk'awꞈ awˉ lawˉ peu teˇ shiˉ hpehꞈ ve pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ law k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo shaˉ caˆ hk'a dehꞈ yeˬ leh, co ha hpawˇ uiˍ la daꞈ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ ha cawˬ ha chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn leh laiˉ ceuˬ ve awˬ pon dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htawˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo nyi ma sha ha lehˬ dawˇ sha ha lehˬ ve k'o, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ chehˇ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve geh teˇ geh co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shiˍ hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˇ hkeh awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ leh, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve ha daꞈ pehˇ daꞈ ve cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Uiˍ taˆ la chehˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ te ve shawˉ ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ maˇ k'oˆ, awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaˇ duˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to ceh hu uiˍ piˇ g'a ve, daꞈ la shiˍ la leh G'uiˬsha htaꞈ shiˍ la tuˬ ngaˬ hui te maˇ g'a pa taw, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le bon chiˇ mvuh chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ pfuhˇ taˆ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, 2024 hk'awꞈ ve December pa teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, teˇ shiˉ peuˬ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ g'a te tuˬ cawˬ ve Hkriꞈ paw la ve pawehˇ htaꞈ tanˬ leh hk'awꞈ suhˉ haꞈ suhˉ htaꞈ haꞈ yuˬ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ga laˇ tuˬ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve chehˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ lo, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˍ leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a te chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Oˇ hk'aˇ maˇ na sha jaˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a te chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ shu htaꞈ hto hto piˇ loˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn yaꞈ nyi hto piˇ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ.